الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang kita haturkan, yang dimana kesolehan disempurnakan oleh Allah taala dengan sebutan itu. وبجوده وكرمه تستنزل الرحمات. Dan dengan menyebutnya serta dengan wujudnya, Allah Subhanahu wa taala turunkan rahmat kepada kita. وبعفوه ومغفرته تغفر الذنوب والسيئات. Dan dengan sifat pemaafnya Allah taala dan rahmatnya, maka Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita nafahat dan Allah taala ampunkan dosa-dosa. نحمده سبحانه وتعالى على نعمه المتواليات. Dan kita bertahmid, berterima kasih, mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang Allah kucurkan nikmat itu bertubi-tubi. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرضين والسماوات. Dan saya bersaksi bahwa sesungguhnya tidak ada sesembahan kecuali Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang memelihara bumi dan langit dan seisinya. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد السادات وإمام القادات. Dan saya pula bersaksi bahwa sesungguhnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pemimpin dari para pemimpin dan pemimpin dari semua para panglima. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الميقات. Dan semoga Allah Ta'ala kucurkan rahmat, salawat dan salamnya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga beliau dan para sahabat beliau dari hari ini sampai hari mendatang. يقول الله تبارك وتعالى وما بكم من نعمة فمن الله. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya yang Allah taala berikan kepada kita yang sekarang kita emban dan kita sandang ini, nikmat itu datangnya dari Allah. وقال جل وعلا وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. Dan Allah taala selimutkan kita dari segala macam nikmatnya Allah taala, baik secara zahir ataupun secara batin. ومن أجل النعم التي من الله تبارك وتعالى بها علينا وعليكم نعمة الإسلام والإيمان. Dan nikmat yang paling besar yang Allah anugerahkan kepada kita tidak lain dan tidak bukan adalah nikmatul Islam dan nikmat iman. ومن ثمراتها اجتماعنا على تذكر أحوال الرجال الذين قال الله تبارك وتعالى فيهم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله. Dan di antara besarnya nikmat Allah Ta'ala, Allah kumpulkan kita di tempat yang mulia ini untuk menyebut salah seorang kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala pernah Allah titipkan itu nikmat kepada mereka yang saat ini kita juga merasakan kenikmatan itu. ومنهم صاحب الحولية الحبيب جعفر بن شيخان بن علي السقاف رحمه الله ونفعنا به وعاد علينا من أسراره وبركاته آمين. Beliau adalah Sayyidina Imam Al-Arif Billah Al-Habib Ja'far bin Syekhan As-Sagaf, yang semoga Allah Ta'ala mudah-mudahan berkat beliau Allah Ta'ala akan kucurkan, Allah anugerahkan kita kenikmatan yang selama ini dapat Allah Ta'ala berikan kepada kita. سمعنا في مناقبه الشيء الكثير ومن أخلاقه وما وهبه الله سبحانه وتعالى. الفائدة منها أن نعمل ولو باليسير من هذه الأخلاق وأن نتخلق بأخلاقهم وأن نسير على آثارهم حتى نحيي المراتب والمواهب والنعم التي من الله تبارك وتعالى علينا وعليكم بمجيئهم وبوجودهم في مثل هذه البلدان. Dan di antara manaqib yang barusan kita dengarkan dan sejarah kemudian Allah Subhanahu Al-Habib Ja'far bin Syekh As-Sagaf, manaqib beliau, sirah perjalanan Al-Habib Ja'far, faedah yang bisa kita dapatkan di majelis seperti ini adalah yang paling kecil dan yang paling ringan adalah hendaknya kita mengambil apa yang menjadi langkah perjalanan Al-Habib Ja'far bin Syekh As-Sagaf, akhlak Al-Habib Ja'far bin Syekh As-Sagaf, sirah perjalanan Al-Habib Ja'far bin Syekh As-Sagaf, agar supaya kita bisa menghidupkan kembali apa yang telah mati, yang sementara saat ini alhamdulillah kita rasakan bagaimana hidupnya di zaman ini dan di daerah kota tersebut berkat adanya beliau. ومما نستفيده وما سمعناه في مناقبه أخذه عند وصوله إلى هذه البلدان عن علمائها وصلحائها معه من العلوم وما اكتسبه من شيوخه الذين أدركهم في حضرموت، والده الحبيب علي حبشي والحبيب عدوس بن عمر وأمثالهم. هذا يعطينا ملحظ أن نحن طلبة العلم
اللي تخرجنا ما شاء الله من حضرموت نستكفي بما قرأناه وما تعلمناه ويرى الواحد أنه قد معه من العلم الكثير. Lihat bagaimana sirah perjalanan Habib Ja'far bin Syekh Khan Assegaf yang langkahnya, gerak langkahnya Al Habib Ja'far bin Syekh Khan adalah diakui oleh para ulama, mendapatkan isyarat dari para ulama dan guru-guru beliau di zaman itu, yang mana beliau telah mendapatkan isyarat dari mereka guru-guru beliau, para ulama beliau, menjadi satu teladan dan menjadi satu pelajaran buat kita. Siapa-siapa di antara kita yang belajar, baik itu di Indonesia, di Hadramut, dimanapun kita belajar, jangan pernah kita merasa puas, jangan pernah kita merasa cukup. Al Habib Ja'far tidak berjalan kecuali dengan isyarat gurunya. Kemana dia melangkah, kemana dia belajar, kemana dia beramal, lewat isyarat dan apa menjadi petunjuk gurunya. وسمعنا أنه جمع بين طلب العلم والدعوة إلى الله، فكان كثير التردد إلى البلدان وأخذ عن مشايخها وعلمائها والدعوة إلى الله سبحانه وتعالى بالعلم والحكمة والموعظة الحسنة على منهج وطريقة السادة العلويين رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. Beliau Al Habib Ja'far bin Syekh Khan mengumpulkan antara ilmu dengan amal, antara ilmu dengan keyakinan, yang kemudian beliau kemudian melangkah tadi tersebut, yang tadi disebutkan bahwa bagaimana sirah perjalanan Al Habib bin Ja'far ini lewat isyarat dan petunjuk guru-gurunya, yang subhanallah langkah-langkah tersebut adalah menjadi ridha dan menjadi apa yang menjadi teladan gurunya. هذه الدعوة التي بسببها بعد إرادة الله جل وعلا وصل هذا الدين إلى هذه البلدان البعيدة النائية عن موطن حلماء حضرموت، لكنهم بذلوا نفوسهم وأموالهم وطاقتهم في أن يوصلوا هذا الدين إلى هذه الأمة الإسلامية. Kemudian dengan langkah dakwah Al Habib Ja'far lewat petunjuk gurunya, langkah beliau berdakwah dari negeri ke negeri, dari desa ke desa, dari daerah ke daerah. Langkah Al Habib Ja'far ini dari negeri yang sangat jauh, dari negeri yang sangat jauh sekali daripada negeri Indonesia ini, akan tetapi kemudian karena lewat pandangan gurunya dan para masyaikhnya, mereka mengerahkan semua pandangannya, mereka memberikan semua curah perhatian kepada Habib Ja'far ini agar supaya Al Habib Ja'far bisa datang dan hijrah ke negeri Indonesia yang saat ini kita bisa merasakan bagaimana rahmatnya Allah Ta'ala bersama dengan beliau. Ya Sayyidina Imam Al-Aidrus Al-Adani, كنت أستمد من كل شيء، كل أحد من العلماء والصالحين والأخيار وغيرهم أستمد منهم، فجعل الله كل شيء يستمد مني هكذا. فلما يأخذ الإنسان عن كثير من العلماء والصالحين يجعله الله سبحانه وتعالى مقصد فتأوي إليه. قال حي محمد بن عيدروس الناس كالطير وأهل المعرفة كالعشوش، فتأوي إليها وتأخذ منها وتكتبس من أنوارها. Al Habib Bakar Adni bin Abu Bakar bin Abdullah Al-Idrus, beliau mengatakan apa? Beliau mengatakan bahwa aku ini di masa aku masih di dalam rangka aku belajar, saya mengambil dan kami mengambil semua dari orang-orang yang ada di zaman saya, dari ulama-ulama, dari mereka tulabul ilm, dari mereka para penuntut ilmu. Saya mengambil ilmu dan faedah dari mereka. Namun setelah Allah Ta'ala jadikan saya menjadi orang-orang yang berpangkat, menjadi orang-orang yang berhasil, menjadi orang-orang yang dekat dengan orang-orang seperti itu, akhirnya semua orang-orang di zaman itu mengambil dari beliau, mengambil dari aku, kata Imam Al Habib Abu Bakar Adni. Beliau Al Habib Muhammad bin Idrus Al Habashi, beliau pernah mengatakan apa? Diumpamakan, diibaratkan bahwa manusia itu seperti burung, sedangkan kemudian beliau para aulia dan para ulama ini diibaratkan seperti apa itu namanya, yang memberikan makan kepada burung tersebut dan memberikan minuman, memberikan kenikmatan sehingga burung tersebut menjadi hidup, menjadi kemudian bisa berterbang, bisa kemudian bisa mengayomi anak-anaknya dan bisa memberikan suasana yang sangat indah sekali berkat dari mereka para ulama. Itulah keadaan manusia dan para aulia di zaman itu. كان العلماء في هذه البلدان كثير ما شاء الله، لكن جعل الله فيما بينهم المودة والألفة والمحبة. سمعنا البارحة قصيدة الحبيب علي بن علي الحبشي رحمه الله صاحب صوله في الحبيب جعفر، في حسن ظنه وفي تعلقه وارتباطه. لما دخل بعض العلماء إلى سيئون وكانت تعجب العلماء، قال كيف رأيت علماء سيئون؟ قال كما قال الله ونزعنا ما في قلوبهم من غل. هذا شيء
الذي نحن نريد أن نوجده فيما بيننا طلبة العلم والدعاة والمشايخ وأهل السر. كل إنسان اختصه الله بموهبة، اختصه الله بسر، اختصه الله بنور. فإذا تآلفنا اجتمعت هذه الأنوار واجتمعت هذه الأسرار، فأصبح كل واحد منا هو فرد بنفسه، لكنه مجموع بجماعته وأحبابه وأخوانه، فيظهر الله سبحانه وتعالى السر الذي في هذا يظهره في هذا. وهكذا كما قال الحبيب علي حبشي: ما غير هذا يمد وآخر كذا يستمد، أهل الصفاء والوفاء ما فيهم يتضد. هذا المعنى الذي نخرج به من أحوال هؤلاء الرجال الكمل الصادقين مع الله تبارك وتعالى. Ulama begitu banyak, sulaha begitu besar dan banyak. Adapun kemudian mereka membangun mawaddah, mereka membangun rasa cinta, mereka membangun rasa kesetiaan satu dengan yang lain. Mereka bangun. Al-Habib Alwi bin Ali bin Muhammad Al-Habib Suhaib Solo, beliau mengatakan bahwa bagaimana rahasia dan bagaimana pribadi sosok Al-Habib Ja'far bin Syekh Khan Asgaf. Beliau mengatakan Al-Habib Ja'far bin Syekh Khan Asgaf adalah hamba Allah Subhanahu wa taala yang sangat luar biasa. Mereka kemudian Al-Habib Ja'far, para ulama di zaman itu mengatakan bagaimana penduduk orang-orang Sewun, bagaimana orang-orang Sewun, ulama-ulama yang ada di kota Sewun. Beliau Al-Habib Ja'far mengatakan adalah mereka orang-orang Sewun sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam salah satu ayatnya. Allah berfirman, kami telah cabut dari hati-hati mereka ghil, perasaan iri, perasaan dengki, perasaan kesombongan, perasaan ketidaksukaan satu dengan yang lain, sehingga yang ada di hati mereka adalah at-ta'aluf ma bainahum. Yang ada adalah rasa jinak, rasa sayang, rasa mencintai satu dengan yang lain. Ini menjadi pelajaran buat kita. Apabila kita sambungkan hati kita, kita jinakkan hati kita satukan hati kita dan saling menyayangi, maka akan nampak al-anwar wal asrar, akan nampak nurnya Allah Ta'ala, rahasia daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketahuilah, mereka para ulama ini, apabila kita duduk bersama dengan para aulia dan para ulama, maka akan nampak rahasianya. Setelah para ulama itu nanti nampak rahasianya, orang-orang yang duduk di sekitar para ulama itu akan diletakkan oleh Allah Ta'ala, rahasia sang ulama dan wali ini akan diletakkan oleh Allah Ta'ala pada hati sang orang-orang yang cinta kepada para ulama dan para walinya. Kalau kita dekat dengan mereka, kita ikut dengan perjalanan mereka, maka di zaman itulah kemudian sebagaimana dikatakan Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habashi, zaman di mana saat itu tidak ada pertikaian, yang satu memberi yang lain menerima, tidak ada perlawanan, tidak ada pertentangan, tidak ada pertikaian, tidak ada persengkongkolan, yang ada adalah rasa jinak dan rasa cinta satu dengan yang lain. ولا نحكم على الإنسان بموقف من مواقفه أو خطأ من أخطائه. كان سيدنا الإمام الغزالي سيدنا الإمام الشافعي رضي الله تعالى عنه مع بعض مريديه يسمى يونس أو غيره، اختلف معه في مسألة من مسائل العلم. طبيعة البشرية، قام هذا الولد وخرج من الحلقة وذهب إلى بيته وترك مدرسة وعلم الإمام الشافعي، ما في آخر الليل إلا ذهب بنفس الإمام الشافعي ويترك بيت هذا التلميذ. فلما خرج قال تعالى يا ولد، اختلفنا في مسألة واتفقنا في مسائل كثيرة، نحن وإياك نعالج المرض لا نبغض المريض، نعالج العاصي لا نبغض العاصي، نعالج الخطأ لا نبغض صاحب الخطأ. فنحن هكذا جاءت دعوة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، إخراج العباد مما هم فيه من المعاصي والذنوب بالرحمة. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم ما بعث إلا رحمة، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وهؤلاء الرجال ما شاء الله امتلأت قلوبهم رحمة. كنا في بني واني، بعدين ذكروا لنا الحبيب هادي بن الهدار، قال الحبيب جعفر هذا مع جلاله قدره يجي مع أنه أصغر منه في السن ويزوره، قال بعض الأحيان ما يحصله في البيت، خلق بس من أخلاق التواضع. يقولون أهل البيت نقول له من إذا جاء، قال يقول لهم قولوا له ولي رقم 2. لا إله إلا الله، على نفسه. فلما يجي الحبيب هدار تسأله حد جاء سأل، قال نعم واحد جاء، قال قولوا له ولي رقم 2. فيضحك الحبيب هادي يقول هذا جعفر بن شيخان السقاف، فهو ولي رقم 1 منه، قال الحبيب بكر بن محمد السقاف. كل واحد يعرف مرتبته
ويعرف ما أقامه الله فيه من غير نزاع ومن غير يعني فرح بما أعطاهم الله. ولهذا رأينا هذه الاجتماعات الكبيرة وقبال الناس أثر من آثار إخلاص هؤلاء. فلنحافظ على هذا حتى يبقي لنا الله تبارك وتعالى هذا المجد وهذا المظهر النبوي العلوي الرحماني المحمدي، أثر من آثار هؤلاء. الله ينفعنا ببركاتهم إن شاء الله. آمين. وأسرارهم وعلومهم إن شاء الله، ونعود كلنا إن شاء الله. ومن يخرج يسكن أو يحضر في الشمس وفي المؤخر رجال ونساء، من الذي دعاهم ومن الذي رغب بالمجيء إليهم لولا صدق هؤلاء وإخلاصهم مع الله في جمع الأمة في حياتهم؟ فحقق الله لهم هذه الاجتماعات في وفاتهم. نحن نجتمع في ذكرى وفاة هذا الإمام، هذا ما هو يوم حزن، هذا يوم فرح له عند الله سبحانه وتعالى. فآثار فرحه بنعمة الله وإقباله على الله ووفوده على الله أعطانا الله هذه المظاهر. كلنا نشعر بسرور وأنس وفرح، ما نذكر الموت، نحن نذكر الحياة الحقيقية التي أعطاهم الله إياها. الله يكرمنا إن شاء الله بمحبتهم والسير على سيرهم والاهتداء بهديهم، ويمتعنا إن شاء الله بعلمائنا وصلحائنا وأهل السر فينا، حبيبنا توفيق وشيوخنا وأهل السر الحبيب أبو بكر بن علي والحبيب حسن بن أنيس، وهؤلاء إن شاء الله ربنا يعطيهم ما أعطى أهلهم وأسراره وأسلافهم ويعطينا منهم، فالله يحفظهم ويخلف منهم أمثالهم في حينا والمربع. وصلى الله على سيدنا Muhammad walhamdulillah rabbil alamin wal alamin. Akhir daripada pembicaraan dan kalimat Al-Habib Jailani Al-Habasyi, beliau mengatakan itulah mereka para thulabil ilm, satu dengan yang lain saling memahami, satu dengan yang lain saling terkait hatinya untuk saling mencintai dan memberikan faedah ilmu yang sangat tinggi. Dahulu diceritakan di zaman Al-Imam Asy-Syafi'i, ketika ada sedikit diskusi tentang permasalahan ilmu yang begitu banyak, masail-masail yang kemudian dipecahkan oleh Imam Syafi'i dan para murid-murid Imam Syafi'i, tiba-tiba ada salah seorang daripada murid penuntut ilmu dari madrasah Imam Asy-Syafi'i, ketika permasalahan itu berbeda, masalah yang diungkapkan dan yang dipecahkan saat itu berbeda dengan apa yang dipahaminya, maka kemudian sang murid tersebut dia berlari dan akhirnya kemudian dia pergi dan pulang ke rumah. Sesampainya dia di rumah, dia tidak ingin keluar kembali untuk ikut berembuk bersama dengan para teman-temannya dan sahabat-sahabatnya untuk memecahkan satu masalah fiqhiyah ada agama. Lalu Imam Syafi'i dengan kesabarannya, dengan memberanikan dirinya, datang menuju ke rumah sang murid tersebut dan mengetuk pintu. Sesampai di pintu rumah sang murid tersebut, Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, beliau mengatakan, sesungguhnya permasalahan cuma satu yang berbeda antara mereka dengan kamu. Masalah begitu banyak di umat ini yang perlu untuk dipecahkan. Sesungguhnya yang kita inginkan ini, di dalam pertemuan tadi kami ada di sana, di dalam diskusi itu, kami ingin mengobati orang-orang yang berbuat maksiat, dan kami benci kepada kemaksiatan. Ini termasuk kemaksiatan. Kami ingin mengobati orang-orang yang bermusuhan satu dengan yang lain, dan ini adalah bentuk permusuhan. Jangan ditumbuhkan permusuhan, jangan kau tumbuhkan di dalam hatimu kemaksiatan sehingga pecah hubungan antara kamu dengan sahabat-sahabat itu dengan orang lain. Sehingga kemudian datanglah rasa adem di dalam hati sang murid tersebut dari nasihat apa yang diungkapkan oleh Imam Asy-Syafi'i. Di Banyuwangi beberapa waktu yang lalu saya kunjung ke sana dan saya hadir di dalam acara di madrasah di Zawiat Al-Habib Hadi Al-Haddar. Beliau mengatakan mereka para alim ulama, kata Al-Habib Jailani, adalah orang-orang yang berkumpul satu dengan yang lain bila niza' wala difa'. Tidak ada pertentangan, tidak ada pertikaian, tidak ada sekongkol satu dengan yang lain. Satu hati mereka. Ketika Al-Habib Ja'far datang kepada Al-Habib Hadi, ketika beliau mengetuk pintu, maka kemudian ada salah seorang ajudan Al-Habib Hadi di sana. Ketika ketuk pintu rumah Al-Habib Hadi, beliau bertanya, siapa yang datang ini? Dikatakan oleh Habib Ja'far dengan rasa rendah hatinya, saya seorang tamu yang ingin bertamu dengan kau punya majikan. Siapa kamu? Dikatakan bahwa saya adalah walinya Allah Ta'ala yang kedua. Saya wali Allah Ta'ala yang kedua, atau yang nomor sekian lah. Adapun yang pertama siapa? Yang pertama adalah Habib Abu Bakar bin Muhammad Shahib Gresik Segaf. Maka diberitahukan kepada Habib Hadi, maka kata Habib Hadi, ketahuilah yang datang ini Al-Habib Ja'far bin Syekhan, seorang wali besar, seorang pembawa Al-Quran,
dadanya ada di dalam dadanya Al-Habib Ja'far bin Syekh adalah Quran, kalamnya Allah Subhanahu wa taala. Intinya ikhwani yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka adalah orang-orang yang menjaga hati mereka. Ayo mari di dalam acara haul ini, di dalam acara tersebut munculkan bintang-bintang tersebut. Seperti Habib Ja'far, seperti Habib Hana Hadi. Meskipun Habib Hadi di bawah umurnya, tapi Habib Ja'far datang berkunjung, bersilaturahmi kepada Habib Hadi dengan menyebutkan bahwa dia adalah bukan siapa-siapa. Ketawaduan yang ada di dalam hati mereka. Mari kita jaga hati tersebut sebagaimana mereka menjaga hati mereka. Sehingga kalau sudah kita jaga hati kita sebagaimana mereka menjaga hati mereka, maka yang turun adalah ar-rahmah al-Muhammadiyah. Rahmat yang turun yang kepada Nabi Muhammad akan turun terkucur kepada kita dari sisinya Allah Subhanahu wa taala. Ikhwani yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tahu saat ini di acara haul yang begitu banyak, yang begitu besar, dan kita merasakan mereka-mereka yang duduk di matahari, tersengat dari panasnya matahari di saat siang hari ini atau pagi hari ini, tidak ada lain dan tidak bukan mereka datang dan mereka berkunjung ingin menghadiri acara haul ini. Acara apa yang mereka hadiri? Bukan panggilan undangan, bukan mereka mendapatkan undangan untuk mendapatkan kotak atau uang, tapi jam'ul ummah, umat yang begitu besar, yang begitu hebat seperti ini karena mahabbahnya mereka. Bagaimana cara hati mereka ingin mendengarkan pribadi sosok manaqib seorang walinya Allah Subhanahu wa taala. Ikhwan yang dimuliakan oleh Allah taala, sungguh saya katakan, hari ini, menit ini, jam ini bukan saat kita untuk menangis. Ma hadza yaum huzun, hadza yaumul farah. Ini bukan hari kita untuk bersedih, tapi hari ini adalah hati di mana kita ingin bahagia bersama dengan Habibana Ja'far bin Syekh An-Asghaf. Maka insyaallah mudah-mudahan sebagaimana Allah taala berikan kepada kita mazahir yang begitu hebat, mazhar dan nampak di mana maqam Habibana Ja'far ini, semoga Allah taala mudah-mudahan panjangan umur Syibanana yang hadir duduk di tempat ini, khususnya kepada cucu Habibana Ja'far, Habibana Taufik bin Abdul Qadir bin Husain Asghaf dan keluarga beliau dan sahabat-sahabat beliau, saudara-saudara beliau dan zuriyah beliau, termasuk juga pada habaib kita Habibana Abu Bakar bin Ali Asghaf, Habibana Hasan bin Anis Al-Habasyi, dan semua para habaib yang hadir, mudah-mudahan Allah panjangkan umur mereka, Allah panjangkan usia mereka semuanya, dan yang hadir di tempat ini agar Allah taala kucurkan kepada kita rahmat sakabat daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah kita keluar dari majelis yang mulia ini terkecuali Allah ampunkan segala dosa-dosa kita. Hadza ma aqulu lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khair.